Nō te rahi o ngā kai whakātua i hoa, kua whakaopeti atu ki kirikiri mai ngā haue whā o te motu me tahi manuhiri tū ārangi no ngā tōpito te ao. Nō te kāi a te hono ki te whaiwahi atu ki te hui hui nui i te whare tāpere o Claudelands. Ko te ngā kai mārie, ko te wairua hi hiko e rerea nei tēnei whakakotahitanga te tini manotāngata ki te tuku whakamoemiti atu kia i hoa. Nei rā te whakaminenga o ngā kaiwhakātu a ihoa. Koi nei te hui nui motuhake ka whakatūngia i a tau. Kotahi te whānau, whānau kotahi mātou. Nā reira, pai ana ki a mātou te kite o mātou tōakana, o mātou tēna, o mātou tōahine. So we come from all different backgrounds, it's quite a diverse gathering, and yet we have the unity of spirit because of coming for the same purpose, and that is worshipping our God Jehovah. So Tūturu mārama te kite, te karo o tō kiri, tō ahurea rānei, he wairua kotahi kua hui ki te tuku whakamoemiti atu kia ihoa. Te tūturu i rutu te, te paipera tapu, a nei rā i rutu te Pākehā. More than all else that is to be guarded, safeguard your heart, for out of it are the sources of life. Ko tahi te kai mā ngā reo rere ke kua whakamārama tia ngā kai whakātu o e hua i te paipira tapu. Ko i nei te ara e hāpai nei a rātau kia toro whānui ki ngā iwi puta noa i te ao. It's a real privilege when we can use that in our preaching work because that is what helps to reach the hearts of people from different backgrounds and different languages. E whā ngā wāhe e whakahaere te hui nui mō ngā kai o Ihua. I tāmaki makaurau, kirikiri rua, te whanga ātara a ki o tautahi. Ka tū, mo te rua ngāke o ngā rā whakatā e tū mai nei, he kore utu a kua tūwhera tū ki te hapori whānui. Renei Kahukura, Yosefa, te kāia. He whakatā poto tō te ke nei, kātahi ka tūhure tiake ngā kai.